Anhte ndai ten kaw na, dai ni na anhte a nawku lamang hpe hpang wa saga, shawng nnan e, Chyum laika kadun langai mi hti na nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 4. Anhte gaw tsawra ai myit hte, shi a man e chyoi pra ai ni hte, mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga grai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la mi ai. Nna, hpung rawng nga nna, anhte kabu gara, Madu hpe naw shagu daw jau shang wa ga. Anhte matu na, tsaw htum Karai Wa a kasha hpung rawng nga u ga, dai yawng mung lamu kasa ntsa du hkra, dai hku shakawn kungdawn, tawt na nawku daw jau shang wa ga. ndai ten hta e, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, nga ga baw hpe, hpung sara Reverend Doctor Mazup Rawng Hkawng kaw na anhte hpe e sak hkrung ai mungga sharai ya na ten re law. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, a lu ai nhtoi, chyeju hte hpring tsup ai nhtoi re. Mungkan shinggyim masha ni myit mada shara n nga mat sai kaw na, myit mada shara nga de bai du shangun ai Karai Kasang, mauhpa magam bungli galaw sai aten daw re. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai December shata, chyoi pra ai Madu Yesu Hkristu hpe e chyeju dum ai hku rai nna, anhte shangai nhtoi poi ni hpe e nawku hpung shara shagu kaw kamsham ni galaw nga ma ai re. Dai ni anhte na la na mungga ga baw gaw, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga. Ndai gaw, loi dik ai hku tsun ga nga yang gaw, sumtsaw ga sa san ai shaloi, sumtsaw ga mahtai kaja jaw dat ai ga rai nga ai. Shabrang ni gaw, dinghku de mayu jang, tinang yu tsawm ai, dinghku de mayu ai shayi sha ni hpe e propose galaw ai. Gara hku galaw ta nga shaloi, Myen ga gaw grai hkum ai re majaw gaw, grai shatsawm jahtap na e, grai tsawra ai law nga na e, tsun dan rai jang e, tsam marit i, dai hpe e, shayi sha ni hkap la rai jang e, sumtsaw ni byin wa, dinghku de e, ndai lam rai nga. Ya ndai lam hpe e yu ai shaloi, mahtai kaja, sumtsaw mahtai lu ai shaloi ram pyaw kaga hpang nga sai. Dai hte bung ai. Sumsing Karai Kasang gaw Maria hkritung kaw shang nna, shinggyim hkumhkrang sa dagraw na ahkang hpyi ai shaloi, Mari gaw, na nchyang mayam num ngai rai nga nngai, na ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu nna mahtai jaw dat ai re. Dai ni na ndai ga gaw gade ahkyak a ta nga shaloi, ndai ga hpe anhte chye na ra. Lai wa sai shaning 2000 ten hta Yesu, Mari a hkritung kaw e shang shanu nna, chyoi pra ai Karai Kasang a kasha, Yesu ngu ai shangai chyinghkai wa na, ngu ai ahkaw ahkang hpyi ai shaloi Mari ahkaw ahkang jaw ai hte maren, dai ni na aten ladaw hta anhte marai langai hpra a myit masin kraw lawang kaw, dai Yesu Hkristu a wenyi hpe shanu shangun na matu, shangai shangun na matu, mana maka ahkyak ai mungga re, ngu nna chye na la ra ai. Marai langai hpra hkum ting det kaw e ndai mungga hkam la ra ai. Na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu ai mungga anhte hkam la ra ai. Shaloi she, Karai Kasang gaw, ya Mari a hkritung kaw shang shanu ai hte maren, dai ni anhte a marai hkum ting det a myit masin kraw lawang kaw shang shanu na re. Hpa majaw shang shanu ra ai rai? Hpa majaw dai ni anhte kabu ra ai rai? Dai ni anhte mungga kaw na lakap rai nna anhte jawm hkam la ga. Npawt kaw na tsun nna, htawt ndung hkren tsun yang she, hpa majaw ngu ai lam hpe chye na na re. Na da chyalu, chye da chyalu rai timung, galoi rai timung, anhte a asak hkrung lam hta gara hku byin a ta nga yang, na lana e, n chye ai, mu lamu, n mu lu ai ni i, n byin u ga, dan jaw, dai ni anhte asak hkrung ai mungga kaw na, anhte jawm hkam la ga. Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ging ging aga mahkra hpe hpan ngut nna, shinggyim masha hpe hpan ya ai. hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ngut ai hpang Karai Kasang gaw Eden sun kaw e tawn ai. Eden sun kaw e tawn ai shaloi Karai Kasang tara langai mi sha tawn da ai. Ndai sun kata kaw na, Myit Paw Ninghpang laika daw ba 2 kaji 16 hte 17 kaw anhte grau hti yu ga, grau hku ka da da nga. Yehowa Karai Kasang mung dai masha hpe, dai sun hta tu ai hpun yawng mayawng hta na kaja wa nang sha lu na ndai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Ndai tara langai sha jaw nna Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe e Eden sun kaw tawn ai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat nna nga na malai, shinggyim masha gaw gumlau nat a ga madat kau ai majaw, Adam yan gaw Karai Kasang hkum sha ngu namsi hpe sha kau ai shani du mat sai, sha kau masai, sha kau ai majaw hpa baw ra ai rai. Sha kau jang gaw, Karai Kasang galaw, hkum galaw ngu na hkum sha ngu hpe tawn da tara hpe tawt lai ai bungli galaw sai. Dai majaw, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 4 kaw yu yang, tara tawt lai ai amu gaw yubak re da. Dai shani kaw na shinggyim masha gaw yubak masha tai mat sai, yubak kasha tai mat sai. Dai majaw yubak a shabrai gaw si mat ai lam rai na re, tara jeyang hkrum na re, ngarai mung lam de rai na re, dai re majaw shinggyim masha matu myit mada shara n nga masai. Dinghta mungkan ga kaw Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan ai shaloi gaw, shi a ga madat nna shi hte rau hkawm rau pra na i, rau nga rau sa nna, sumsing Karai Kasang a chyeju hkam la lu na matu ahkaw ahkang jaw da ai. Htani htana asak hkrung na matu jaw tawn da ai. Rai timung, shinggyim masha Adam yan sa lata dat ai gaw, chashut gumlau nat a ga madat kau majaw, dai shani kaw na shinggyim masha gaw yawng mayawng hkrat sung mat ai, ndai hpe the fall man ngu na shinggyim hkrat sung mat ai hpe tsun nga ai. Hkrat sung ai gaw si ai kaw du mat ai, sha n-ga, Satan a lata kaw du mat ai, ngarai mung de, tara jeyang hkrum na re, ngarai mung lam rai na re, ngarai mung ngu kaw na gaw lawt lu na lam gara hku n mai nga sai. Ngarai mung nga ai gaw, kalang lang gaw, anhte ahpa tang sha myit dai. Gara hku myit ta nga ai, nang si na yaw, ngai gaw tsawmra mi naw hkrit ai gaw. Nang ngarai mung hkrat na lu nga shaloi hkrit ai. Hkrit ai zawn mung, nga hkrit ra na zawn mung, n shachyu ai hku rai na nga chye ai. Kaja nga yang gaw, ngarai mung ngu gaw, htum sai ga re. Ngarai ngu gaw, htani htana ngarai re. Ngarai mung kaw na lawt wa ngu n nga sai. Ya nkau mi gaw, ngarai mung kaw na bai nhtang wa da, nga na tara hkaw hkawm ai da, nga na tsun hkawm ai. Ngarai mung hkrat sai kaw na lawt na lam n nga sai. N mai nhtang sai. Dai hpe e, n kam ra ai, mungga hpe anhte kam ra ai. Ngarai mung hkrat na matu gaw, ngarai mung gaw shi htani htana re majaw, ngarai mung kaw na lawt na lam gara hku n mai nga ai. Ndai lam hpe Karai Kasang chye majaw, Karai Kasang gaw shawng ningpawt e Karai Kasang tawn da ai tara hpe tawt lai kau ai shani jang nan, hkye hkrang la ai magam bungli galaw na re ngu hpe shi tsun dat ai. Dai gara gaw tsun dat ta nga ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 15 gaw, nang hte numsha hpe mung, na matu mara hte shi a matu mara hpe mung, ngai majan shangun da na made ai, ngu na tsun dat ai. Ndai ga gaw, yubak hta hkrat sum mat sai, Satan a kasha tai mat sai, Satan a matu lajang tawn da, ngarai mung de hkrat mat na rai sai shinggyim masha hpe ngai n hkye la gaw n mai sai, dai re majaw, lani mi na nhtoi hta, Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat nna, yubak ngarai kaw na hkrang shawk mawai la na re yaw, hkum tsang yaw ngu nna e, ga sadi hkan jaw dat ai re. Nang hte numsha hpe mung, na matu mara hte shi a matu mara hpe mung ngai majan shangun da na made ai, ngu nna tsun dat ai ga gaw, lani mi na nhtoi hta, Shela madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw shangai wa na re. Mari hkritung kaw shangai na, shi hkawn sek ai hkritung kaw shangai na, ngarai mung de e hkrat sum mat na shinggyim masha ni kaw na, Satan a lata kaw na ngai bai hkye la na yaw, ngu nna e, ga sadi jaw dat ai re. Hpa majaw rai ta, ntsa lam kasha hti yang ndai lam hpe n chye na, hpa majaw, shawng nnan e Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, Karai Kasang hte jinghku rai nga ai. Karai Kasang a nta masha ni re. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat kau ai sha, Satan a ga madat kau ai shani kaw na, Satan a dinghku masha tai masai, Satan a kasha tai masai. Dai re ai majaw gaw, Satan hte Karai Kasang gaw hpyen rai taw re ai majaw gaw, Satan a salung sala tai mat sai wa gaw, Karai Kasang hte hpyen rai mat ai. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang hte hpyen rai taw nga ai shinggyim masha hpe Karai Kasang tsawra nna, kasha shingtai Yesu hpe dat nna, bai hkye la na ngu na tsun dat ai ga, de a marang hta she, Yesu Hkristu a marang hta hkye la lu jang she, Karai Kasang a kasha bai tai nna, gumlau nat hte gaw hpa baw rai mat na rai? Hpyen rai mat na. Dai re majaw, nang hte numsha hpe mung, na matu mara hte shi a matu mara hpe mung, ngai majan shangun da na made ai ngu gaw, lani mi na nhtoi hta Yesu Hkristu ngu ai hkye la madu, Yesu Hkristu hpe dinghta mungkan ga de dat nna, hkye hkrang la ai magam bungli, tsep kawp galaw na ngu ai magam bungli hpe promise hkan jaw dat ai re. Ya ndai lam hpe e, lai wa sai, mungkan ningnan lat ai ten kaw na e byin yu wa ndai magam bungli gaw, dai ni na aten ladaw du hkra, anhte ndai lam hpe e, anhte sagawn yu wa shaloi, ndai lam hpe atsam sha mu lu hku re. Rai yang ya gaw, shinggyim masha gaw yubak lu mat sai, yubak kaw na lawt pru wa na lam gaw, gara hku mung n nga mat sai re majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai lam hpe shi a kasha hpe hpa majaw dat ra ta nga shaloi gaw, yubak kaw na hkye hkrang mawai la ra lam galaw ra, hpa majaw rai ta? Yubak a shabrai gaw hpa baw rai ta gaw, si mat ai lam re majaw gaw, si ai ngu ai gaw, asak hte seng ai. Dai majaw, shinggyim masha a asak gaw gara kaw rawng a ta nga yang, asai kaw rawng ai ga, Jaw Jau laika daw ba 17 kaji 11, 12 kaw tsun ai. Dai re majaw, shinggyim masha asak gaw gara kaw rawng ai aw, asai kaw rawng ai. Dai majaw gaw, asai n hkaw yang, yubak mara dat na lam n hku nga ai, ngu na Hebre daw kaba 9 kaji 22 kaw dai hku bai tsun ai. Hpa majaw asai hkaw ra rai? Asai hkaw ai ngu ai lachyum gaw, shinggyim hkumhkrang a asak gaw asai kaw sha mai shanu ai. Dai majaw asai hkaw kau sai nga jang, mahkra asai hkum kaw na asai mahkra hkaw mat sai, sai n rawng mat sai nga jang, shinggyim masha a asak ngu ai wenyi shanu na shara n nga mat sai. Dai re ai majaw gaw, asai hkaw ai hpe masha gaw si mat sai ngu na mu kau ya. Dai re ai majaw, shinggyim masha hpe hkye hkrang mawai la na matu gaw, si ai kaw na hkye la na matu gaw, asai hkaw ra ai. Shinggyim masha yawng gaw yubak yu ai da. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam re, tara naw jeyang hkrum na, ngarai mung lam rai na re nga, myit mada shara nga mat sai majaw, shinggyim masha hpe hkye la ai magam bungli galaw na matu gaw, masha shada n mai galaw masai. Dai re ai majaw, yubak n lu ai Karai Kasang chyu sha dai ten ladaw hta yubak n lu ai re ai majaw gaw, chyoi pra san seng ai Karai Kasang shi nan shinggyim hkumhkrang sa dagraw ra, shi nan shinggyim hkumhkrang sa dagraw ra ai re ai majaw gaw, ndai hpe incarnation nga English hku, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai gaw, asai gaw rawng na, rai timung, yubak hkringhtawng n lawm ai shinggyim masha sa tai na matu re ai. Rai jang, shinggyim masha gaw asai rawng ra ai. Hpa majaw asai rawng jang she, asai hkaw jang she, Hpa baw ta aw? Masha si sai ngu na sawn kau ya na rai majaw, asai hkaw kau nan hkaw nan hkaw nan hkaw ra, hpa majaw nga ai. Chyoi pra ai wa langai mi asai sa hkaw jang she, sawn ai hku rai nga. Dai majaw gaw asai, Karai Kasang kaw sumsing lamu Karai Kasang gaw asai n rawng ai. Dai Karai Kasang gaw Wenyi Karai Kasang re da, hpa baw Karai Kasang da aw? Wenyi Karai Kasang. Wenyi Karai Kasang re majaw gaw, shi kaw asai n rawng ai. Dai majaw shinggyim hkumhkrang sa dagraw ra. Shinggyim hkumhkrang sa dagraw shaloi Karai Kasang shi nan chyoi pra Wenyi hte Maria hkritung kaw shang ai. Maria hkritung kaw shang na matu gaw, hpa baw rai ra ta nga shaloi, asai n rawng ai, asai n rawng ai Karai Kasang gaw asai rawng ai shinggyim masha byin na matu. Dai rai nna she, yubak hkringhtawng n hkan ai, chyoi pra ai Karai Kasang a kasha shangai la na matu re. Dai majaw shinggyim hkumhkrang dagraw na matu Karai Kasang gaw shinggyim masha sa dagraw ra mat sai, shaloi gara kaw mahtang dagraw la na rai. Dai shaloi, shi hkawn sek ngu ai Mari ngung ai mi nga ai da, Yuda amyu kaw na re da. Dai wa gaw hpa baw rai ta nga shaloi, shi gaw Yawsep hte mahtan tawn da sai. Rai timung, shan lahkawng grai n hkrum hkat ai. Shi hkawn sek rai ngu gaw, la hte grai n hkrum ai Virgin Mary dai kaw re. Dai kaw wa she, gara hku du wa ta nga shaloi, chyoi pra ai Wenyi hpe Karai Kasang gaw dat dat rai nna, gara hku tsun a ta? Ya anhte rau sha jawm hti ga, Luka daw kaba 1 kaji 35 kaw na 38. Gai. Dai lamu kasa gaw, chyoi pra ai Wenyi na ntsa de du nna, tsaw htum ai wa a atsam nang hpe shingnip ka-up na ra ai. Dai re ai majaw, shangai na ra ai wa gaw, chyoi pra ai wa, Karai Kasang a kasha, ngu nna hkam la na ra ai. Dai hta kaga, yu u, na a amyu jan, Elizabet mung, gumgai rai sayang, shadang sha, na-um nasin hkum rai nga nna, Mautung ngu ai num hta na ya, shata 6 rai wa sai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw na hpa mungga muk, atsam kata rai na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi Mari gaw, Yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Shaloi dai lamu kasa gaw shi kaw na wa mat ai. Dai majaw, yubak shinggyim masha yawng gaw yubak lu mat sai. Satan a kasha tai mat sai. Satan a matu lajang tawn da ngarai mung hkrat na ni rai sai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam re, tara jeyang hkrum na re, ngarai mung lam rai na re, myit mada shara n nga mat sai majaw, shinggyim masha yawng gaw ngarai mung de n sa u ga, Karai Kasang n pyaw mat sai dan majaw, yubak lu shinggyim masha hpe hkye hkrang la ra sai ngu na, kasha shingtai Yesu hpe dat na shinggyim hkumhkrang dagraw ra. Dai shaloi propose gaw gara kaw du ta nga, Mari kaw du sa wa ai. Dai Mari kaw e sa san ai shaloi, Karai Kasang gaw atik anang, na nta de ngai shang na, chyingga baw, nga nna i, n galaw ai. Gara hku rai ta? Ngai gaw chyinghka akawk let, chyinghka lam e hpa baw da aw, tsap nga nngai. N hpaw ya yang, mai shang na i? Mai shang ai. Karai Kasang atik nang galoi n galaw ai. Karai Kasang gaw shi nan shi i atik anang n galaw ai ngu hpe anhte mu lu ai. Chyinghka hpaw ya na gaw shinggyim masha a lit. Mari gaw hpa baw rai? Shinggyim masha. Dai rai majaw gaw, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw Mari a hkritung kaw shang na matu gaw, Mari shi nan ahkang n jaw yang, mai shang ai, mai shang ai. Nang kam tim n kam tim, ngai shang na, galaw i, n galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim ahkaw ahkang hpring hpring jai lang ai i, Karai Kasang she re. Tara tawt lai ai bungli galoi shi n galaw ai. Dai majaw shi nan hpan tawn da ai, shi nan madu ai, rai timung, shinggyim ahkaw ahkang jaw tawn da ai majaw, Mari a hkritung kaw ngai shang de ga law, ngu nna e propose hpyi she re. Mari gaw, shi gaw, shi concept di e, naw rai nga. Dai ten ladaw hta she, lamu kasa gaw sa wa nna gara hku tsun a ta? Sumsing lamu na Karai Kasang a, tsaw htum ai Karai Kasang wa a atsam, na ntsa kaw shingnip ka-up nna, nang gaw nau nna sin rai wa na re. Nau nna sin rai wa na re, rai na ma shangai na re. Aga, la pyi, la hte pyi grai n hkrum shi yang, gara hku ngai ma mai lu na re. Shi grai myit ru na. Dai rai na he, ma shangai na nga gaw, dai ma pyi gaw shinggyim ma pyi n re da, hpa baw ma da aw. Karai Kasang a kasha ngu na re. Karai Kasang a kasha ngu na re. Chyoi pra ai wa mung rai na re da ga. Shaloi chyoi pra ai wa, Karai Kasang a kasha hpe shangai na gaw, shinggyim masha gaw, shinggyim numsha e, shi concept gaw gara hku rai na. Karai Kasang a kasha shangai ya na nga gaw, kan gaw dang hkam na i? Taw gara hku rai wa sa ta nga ai na, Mari gaw dai gaw ai kai kadau kadap she n rai na i? Myit ru sai gaw. Shaloi ga, dai gaw n mai byin na n hte na, gade myit ru na ngu anhte chye na i? Shaloi ga, shaloi lamu kasa gaw chye hku nga, e, Karai Kasang shinggyim masha hku rai na, n dang byin ai rai timung, Karai Kasang hku na gaw byin ai sha re, hpa hkum tsang gaw, hpa hkum hkrit, Mari hkrit ai ngu hkrit taw nga, hpa majaw rai ta nga, kaga hpe shum tsun, dinghta shinggyim masha pyi gaw, dinghku shawng nnan e de nna, ma shawng nnan shangai shaloi gade hkrit ai rai. Grai hkrit ai ne, ma shangai yu ni, i hkrit ma rai. Shawng nnan shangai shaloi, ngai n hkrit ai nga n lawm ai. N lawm ai, yawng hkrit ai, gara zawn rai mi shangai wa na kun ngu hkrit ai hte, oh, lu shangai na i, n lu shangai na i. Japan mungdan kaw, hpung up galaw shaloi, ma sa shangai lawm ra. Myen mungga kaw kadai n shangai lawm ra, na saman ni she galaw. Rai timung, Japan mungdan kaw na ni, hpung up ni hpa gaw galaw ra ai. Nau hkrit na e, htaw, ma shangai gawk de kanoi noi du hkra, sa shang lawm na hpa rai, kyu sa hpyi ya ra. Shani tup tup, masum ya, mali ya tup tup la nna i kyu hpyi nga yu sai. Gade ram yak ai loi n re. Dai majaw gaw, Mari gade hkrit ai, hkrit hkrit ai, rai timung, Mari hkrit taw nga, kajawng taw nga sai hpe, lamu kasa gaw i chye, chye majaw hkum hkrit Mari, masha hku nna masha atsam hte n dang di lu hpe, Karai Kasang gaw dang di lu ai. Dai majaw, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe, sakse madun ai, gara hku tsun a ta? E, na a amyu rai taw nga Elizabet, maudung num, maudung nga chye ai, ma n shangai hkraw ai num hpe maudung nga, dai maudung num pyi gaw asak kaba sayang, Karai Kasang a chyeju hte ya ma hkum rai lu ai, shata gade rai sai, shata kru pyi rai taw sai gaw, dai majaw hpa hkum tsang, nang hta mung byin na re nga tsun jang she, ka, aw, dai hku nga jang gaw rai sai gaw nga i, Karai Kasang gaw hpa baw rai ta nga, dai shaloi she, gara hku mi nga nga, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam she rai ga, e, ndai Mari kaw makam masham rawng ai num re majaw gaw, Mari gaw dai Karai Kasang e propose galaw ai e, propose ngu ga ai e, sumtsaw ga tsun ai ga rai nga, e, na kan hta e ngai shang de ga, dai majaw gaw, na kan hpe shap nna gara hku rai na dai, ma shangai ya mi, ngu na tsun ai shaloi, e, ngai gaw na nchyang mayam num rai nga nngai law, yu Mari htan ai yaw, na nchyang mayam num ngai rai nga nngai, dai majaw ngai, e, Madu nang ra ai hku gara da, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga. Ndai ga gaw Karai Kasang hpe e mahtai ai ga re. Dai ni anhte na la na mungga gaw Christmas ten galoi rai timung anhte galaw taw nga. Shaning shagu Christmas galaw ai. Gade ram du hkra galaw na re ta nga. Christmas gaw Yesu Hkristu a dai daw nhtoi, birthday re. Dai hpe mungkan masha ni n chye ai. Christmas poi nga jang gat dut poi, Christmas poi nga jang gaw, htaw company hkan e i, shakya tawn da nna, rai ni dut sha gaw ring ngu hku chye na, myu kaba gaw dai zawn rai nga ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, Christmas aten ladaw gaw Yesu Hkristu a dai daw nhtoi rai nga ai. Dinghta mungkan ga gaw anhte loi loi sha Japan amyu sha ni hpe chye tsun dan na matu gaw, si mat sai ni a matu dai daw nhtoi n galaw ya ra, hpa n galaw ya ra. Rai timung, hkrung taw nga ai ni a matu gaw galaw ai. Ya Japan mungdan kaw le, hkawhkam mungdan rai nga ai. Dai majaw hkawhkam mungdan re majaw, ya ndai naw dung taw nga ai hkawhkam gaw, Heisei hkawhkam rai da, n nga i? De shawng kaw na kadai rai da aw? Showa hkawhkam rai. Showa hkawhkam a dai daw nhtoi n galaw ra sa gaw. Rai timung, Heisei ya dung taw nga, hkawhkam dung taw nga wa na matu, dai daw nhtoi i galaw ra? Mungdan ting galaw ai, holiday galaw ai. Kai. Taw, hpa majaw rai, shi naw hkrung taw nga majaw galaw ai. Rai timung, shi lani mi si mat na ra ai. Shi si mat jang, ndai Heisei na dai daw nhtoi, Heisei hkawhkam a dai daw nhtoi naw galaw ra ai? N galaw ra sai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu a dai daw nhtoi gaw, Yesu si mat timung i galaw? Galaw ai. Hpa majaw galaw ai? Yesu gaw si du hpe dang nga kau nna, si mat timung, masum ya hta gara hku bai rai ta? Bai hkrung rawt wa nna, htani htana hkrung taw nga ai Madu, asak hkrung ai Madu rai nga ai re majaw, shi a matu anhte dai daw nhtoi poi, Christmas poi galaw taw nga re. Ndai lam gaw, tara maigan ni hpe dai hku tsun dan yang, grai chye na, Japan amyu sha ni hpe tsun dan yang, ndai hku tsun dan yang, chye na nga ai. Gara shaloi du hkra, shaning i, shata hti ai shaning lai, la wa na rai. Japan shata hti shaning gaw gade ning rai, dai ning gaw? Heisei gade ning rai? 26 ning rai nga ai. Dai 26 ning gaw gara kaw bai htum na rai? Ya ndai Heisei hkawhkam a si mat jang, dai htum mat sai, dai n lang mat sai. Kaga hkawhkam ngai bai lang jang she, dai wa na mying hte, tekari nga i, ndai shaning hti ai hpe lai, shata hti laika, dai bai lang na. Dai ni anhte Yesu Hkristu a shaning gaw, dai ning gade ning rai sa? Yesu asak gade ning rai sai? Dinghta mungkan gaw, 1214 ning rai taw sai. Gara kaw wa jahtum na rai? Htani htana rai sai. Yesu Hkristu i du yu na shi nan sa woi wa shani du hkra anhte tau shau sa wa na sha rai. Dai re majaw gaw, ndai lam hpe madun dat ai hte nan, aw, mungkan ting gaw, ya ndai Christian calendar i Yesu Hkristu a calendar hpe lang taw nga gaw, mungkan ting mungdan shagu la ai. Dai gaw mungkan ting hte Yesu Hkristu seng nga ai, ngu lachyum rai sai. Rai nna, gara kaw wa htum da rai, htum ngu n nga sai. Htani htana sa wa gaw re. Ndai hpe, dai nan sakse hkam taw nga hpe, anhte chyum chye nna, masha law law hpe, grau nna e n kamsham ni hpe, ndai lam Japan ni hpe ndai hku tsun dan yang, grai chye na mai nga ai, ngu nna mu lu hku re. Rai yang ya gaw, ndai magam bungli byin tai wa na matu, Karai Kasang gaw lai wa sai, shaning mungkan ningnan lat kaw na, Adam shinggyim masha hpe hpan dat ai i, Adam hpe hpan dat ai shani kaw na nan shi, lani mi na nhtoi hta hkye la matu kadai da aw, Yesu Hkristu hpe shangai wa na re, dat dat na re ngu nna, hkum tsang u, ngu nna bai hkye la na ngu nna ga sadi jaw dat sai hte maren, dai gaw ga sadi jaw dat ai hte maren, myihtoi ga ni kaw e law law tsun ta, Yesu Hkristu du yu wa na lam tsun ai. Gara hku tsun a ta nga shaloi e, Mihka laika, Esaia daw kaba 7 kaji 14 kaw tsun ga, lamik kumla madun dan na, shi hkawn sek gaw gawng li nna shadang sha shangai na, shi a mying Emanuela ngu na da. Gara hku da aw, shi a mying gaw Emanuela. Emanuela ngu lachyum gaw Emmanuel ngu ai gaw, God with us, Karai Kasang anhte hte rau re ngu re. Dai majaw lai wa sai ten ladaw hta gaw Karai Kasang gaw wenyi Karai Kasang re, sumsing lamu e she nga ai Karai Kasang. Dai majaw sumsing lamu hte e grau ni ai gaw, dinghta mungkan ga gaw sumsing lamu hte grau ni gaw gara kaw rai na rai? bum ntsa e, dai rai majaw, Sina bum de lung na i, htaw, bum kaw na she shaga gaw. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa pyi gaw grau tsa, ngai gaw bum lang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na wa gaw, gara kaw na pru na rai. Dai bum lang de na pru wa na, dai hku myit mada. Dai majaw, Karai Kasang hte gaw, Karai Kasang gaw chyoi pra ai, grai tsan ai kaw nga, remote kaw nga taw nga majaw, shinggyim masha hte n mai hkrum ai. Hkrum jang gaw, Karai Kasang gaw chyoi pra, shinggyim masha gaw n chyoi pra majaw gaw, dai kaw nan htan si baw re ngu hkrit ai. Dai majaw, Karai Kasang hte rau re nga hpe, tsun dat na pyi n gwi i, rau gaw shung kazik dam sa i, rau nga na gaw shung kazik dam sa, tsun pyi n gwi re baw, dai prat hte re baw. Rai timung, ndai zawn re rai taw nga ten daw hta, Emmanuel ngu ai i, Emanuela ngu ai, shangai wa na re ngu ai myihtoi Esaia laika gaw, myihtoi, htoi tawn da sai. Dai hpang e Mihka laika daw kaba 5 kaji 2 kaw na 3 gaw, Yesu gaw gara kaw shangai wa na rai, Betlehem mare kaw shangai wa na lam, shi hkawnsek kaw shangai wa na lam, dai kaw myihtoi bai htoi tawn da ai. Dai ngut ai hpang Esaia daw kaba 9 kaji 5 kaw na 6 kaw yu ai shaloi, shangai wa na Yesu Hkristu gaw gara zawn re amying shingteng de shangai wa na n rai i? Shadang sha Karai Kasang jaw ya na, shi a amying hpe mauhpa wa ngu na tsun na, hpaji daw ai wa ngu na tsun na, daru magam Karai Wa ngu na, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na lam tsun tawn da sai. Kai, ndai kaw yu shaloi, ngwipyaw Madu ngu ai rai na da. Karai Kasang a amying shingteng mahkra shi i, shi kaw e wa daju mat ai hku nga, yawng dai kaw hkum tsup ai. Dai majaw, grai tsan ai kaw nga taw nga ai Karai Kasang, sumsing Karai Kasang gaw, dinghta mungkan ga de yubak lu shinggyim masha kaw sa du nna, shinggyim masha hte rau myi hte chyaw mu lu ai i, masawp yang mung lu ai, mahti yang mung lu ai i, jum yang mung, tek yang mung lu ai shinggyim hkumhkrang sa tai ai magam bungli galaw lam re. Ndai lam hpe anhte chye na ra ai. Dai rai majaw gaw, myi gaw grai hkrit tsang taw nga ai. Mana maka hkrit ai, hpa baw hpe hkrit ai rai. Gumlau nat gaw Sina hte i jahkrit sha ai. Nang Sina yaw, rai na she, Sina hte jahkrit taw nga. Ya gaw Yesu Hkristu du yu wa gaw, si du hpe dang ma kau na bai hkrung rawt wa na, awng padang lu wa re majaw gaw, myi Sina hpe hkrit taw wa ni gaw, hkrit taw nga ni gaw, hkrit sani, n hkrit mat sai, kabu gara lu ai. Dai majaw, myi myit ru myit tsang hkrum taw nga ni ya i ngwipyaw, Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de hkye la madu du yu wa shaloi, kabu ra ai ten madu rai sai. Yawn hkyen hkrum taw nga ni, kabu lu ai ten, myit ru myit tsang hkrum taw nga ni hpe, myit ngwi myit pyaw shangun ai aten rai sai. Si mat ai ni hpe, bai sharawt la ai Madu anhte lu saga ai, anhte hte rau rai sai, shi nan Karai Kasang rai nga i, shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai, ndai lam re. Dai majaw ndai lam hpe e yu ai shaloi, Yesu Hkristu shi nan shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai shaloi, ya anhte mu lu na matu gaw, Yesu Hkristu gaw Mari a hkritung kaw shangai ai da. Rai timung, gara kaw rai ta? Mari gaw shinggyim masha n rai. Re shaloi gaw, Mari a hkritung kaw shangai nna, shangai dat ai ma Yesu gaw yubak lu na i? Anhte yawng hte mung shinggyim kanu kaw na shangai i rai. Anhte yawng gaw yubak lu ai da. Rai timung, Mari mung shinggyim kanu, Yesu mung Mari gaw shinggyim kanu i rai. Shaloi Mari gaw shinggyim kanu rai nga ai, shinggyim numsha a kan kaw shang nna e, shangai yang gaw Yesu mung yubak i lu na rai. Dai hku myit wa chye ai. Rai timung, ndai lam hpe e, ngai ndai Bible commentary ni hpa ni grai hti yu rai timung, asan pra sha rai na, sang lang tawn da ai, n nga ai, n mu hti ai. Hpa majaw, incarnation ngu na re shaloi gaw, asan sha chye na jang she, asan sha mungga hku chye na jang she, hkap la ai. hkap la ai she makam masham byin wa. Dai majaw Yesu gaw shinggyim num rai nga ai Mari hkritung kaw shangai timung, shi gaw yubak n lu ai. Dai hpe shin ra. Anhte shinggyim masha yawng gaw yubak lu ai. Hpa majaw, ndai lam hpe sang lang na matu, ndai incarnation hpe sang lang na matu, num ni gaw hkringhtawng dagraw ai amyu n re. Gara hku ta aw? Num ni gaw hkringhtawng dagraw ai, la ni chyu sha hkringhtawng dagraw ai. Dai majaw, amyu ngu ai na e gun yu wa gaw, ma hpe gun yu wa ni gaw kadai rai? La. Ma gun ai gaw kadai? La. Ma shangai gaw nu. Ndai hku chye na ra. Shaloi gaw, ga shadawn tsun yang, Abraham a kasha gaw Isak re. Isak hpe grau tsun na ta nga yang, Abraham a nshang hkrat ma Isak ngu tsun ai. Abraham gaw Isak hpe gara kaw gun yu wa rai? Nshang kaw gun yu wa. Dai nshang kaw gun yu wa ai ma nli tum hpe she, num ni a kan kaw i, Sara kan kaw du jang she, kadai shangai we a? Sara gaw Isak hpe shangai ya. Dai majaw ma gun ai gaw kadai rai? La. Ma shangai gaw nu. Dai hku re majaw, hkringhtawng dagraw ai gaw la ni, num ni gaw hkringhtawng dagraw ai. Dai majaw, la ni gaw hkringhtawng dagraw, num ni gaw hpa hkringhtawng n dagraw ngu na, anhte la ni rai dum na zawn gaw nga n rai. Rai timung, hpa rai dum na lam n nga. Yubak hkringhtawng dagraw mung kadai rai? La. Dai majaw yubak hkringhtawng dagraw nga ai re majaw gaw, la ni hkringhtawng dagraw nna, la ni kaw na lu la nli tum hte shangai dat ai ma ni gaw, hpa baw kasha shangai wa na rai? Yubak kasha shangai wa na. Dai re majaw gaw, Yesu Hkristu ngu nna shinggyim hkumhkrang sa dagraw nna shangai wa na ten ladaw hta, Mari a hkritung kaw shang shangai na ten daw hta, Karai Kasang gaw gara hku galaw ta nga? Mari gaw Yawsep hte hpa baw da, mahtan tawn da sai rai timung, Yawsep nang zim sha naw nga u, nga i, tsun ai, zim sha naw nga u, nga na she, Yawsep hte n hkra shangun shi sha, shi concept kadai rai nga ai, Mari a hkritung gaw she chyoi pra ai wenyi e, hpa baw rai ta, shingnip kum kahprwi na ma shangai wa. Dai majaw, Yesu gaw hpa baw nli tum hte shangai rai? Chyoi pra ai wenyi a nli tum hte shangai re majaw gaw, shi gaw yubak hkringhtawng lawm ai, n lawm ai. La wa Mari a hkritung kaw na she, Mari gaw Yawsep a nli tum hte shangai jang gaw, yubak kasha she shangai da na gaw, yubak kasha gaw shinggyim masha hpe mai hkye na i? N mai hkye ai, dai re. Dai re majaw gaw, yubak kasha n shangai na matu gaw, Mari shi concept e, Mari a hkritung gaw chyoi pra ai wenyi e shangai ai rai sai re majaw gaw, dai Yesu Hkristu gaw shinggyim numsha a kan kaw shangai timung, Mari a kan kaw shangai timung, shi yubak hkringhtawng lawm ai, n lawm ai. Dai majaw, 100% divine being wa, tsa lam shadang latsa tup yubak hkringhtawng n lawm ai chyoi pra ai Karai Kasang a kasha, 100% human being ngu bai nga. Dai mung hpa baw rai ta, shinggyim hkumhkrang sa dagraw re majaw shi kaw asai i rawng, rawng ai, mahti yang i machyi, machyi ai, shat n jaw sha yang, kawsi wa ai, jaw sha jang i hkru wa, hkru wa ai, mahkra shinggyim hkumhkrang re, rai timung yubak hkringhtawng shi n lawm ai, chyoi pra Karai Kasang kasha re. Dai re majaw, chyoi pra Karai Kasang a kasha gaw, dinghta mungkan ga de yu sa nna, Mari a hkritung kaw e, shinggyim hkumhkrang sa dagraw nna shangai sa wa ai Yesu Hkristu nan rai sai. Dai gaw Yesu re, dai Yesu gaw hkye la madu rai na, n rai i? Hkye la madu hpe Meshiya ngu na, n rai i? Rai na she, shi gaw Emanuela nga, Emanuela gaw Yesu du yu wa hte Karai Kasang gaw anhte hte rau rai sai, moi gaw pyi, Shi mying pyi n mai tsun ai hpe i, Yesu Hkristu du yu wa hte gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mying i tsun wa, tsun lu ai. Rau mying sha tsun ai sha n-ga, rau pyaw lu masawp na i, rau nga lu ai chyeju, Karai Kasang anhte hte rau rai sai, Emmanuel, God ngu i, God with us ngu ai, dai Karai Kasang anhte hte rau rai lu ai chyeju anhte hpe jaw ai re majaw gaw, anhte shinggyim masha ni hkam la lu ai shaman chyeju gaw mana maka nan kaba dik ai, chyeju kaba dik nan hkam la lu sai. Dai chyeju hpe anhte hkam la lu sai re majaw gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn na matu, mai kaja dik htum ai nan rai sai law. Dai ni gaw, lai wa sai shaning 2014 ning ram i, 2000 ram ten hta she kadai shangai rai? Yesu Hkristu shangai wa ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw shi galaw ra magam bungli, dinghta mungkan ga kaw sa du nna, shi galaw ra mahkra hpe galaw ngut nna, sumsing, si du hpe dang wa kau let, sumsing mungdan de bai lung mat wa sai ni. Rai timung, shi a malai kadai shangun dat ai rai? Chyoi pra Wenyi anhte hpe shinggyim masha ni kaw bai shangun dat ai majaw, dai ni Yesu Hkristu a Wenyi ngu Chyoi pra Wenyi anhte hte rau rai nga ai. Rai timung, dai Chyoi pra ai Wenyi, Yesu Hkristu a Wenyi gaw, ngai na kraw hta e ngai shang na, nang chyinghka hpaw hpaw n hpaw hpaw, hpa shi matsun, ngai kam ai hku rai na shang na, n galaw ai. Ra ku da aw. Shang ai e anhte gaw, ga shadawn tsun nga gaw, n kamsham ai ni kaw mung, Chyoi pra Wenyi shang na, ngai kam ai hku shang na, kam ai hku pru na, nga ai, n nga ai. Chyoi pra ai Wenyi ngu gaw, sadi dung ai Wenyi re, Karai Kasang a Wenyi re. Dai re majaw gaw, shinggyim hkumhkrang gaw ahkang jaw ra. Shinggyim hkumhkrang nan ahkang n jaw yang, dai Chyoi pra Wenyi n shanu ai. Dai ni anhte Christmas poi ngu na e, myit akyu hpyi gaw, sara kaba akyu hpyi sai, mungkan ting kaw Christmas poi ni galaw taw nga ai. Rai timung, gara kaw rai ra ai? Christmas poi galaw ai shaloi gaw, anhte loi loi sha n mai myit dai. Christmas poi galaw ai gaw, kadai hte e Yesu Hkristu shangai wa ngu ra? Christmas poi Yesu Hkristu a birthday galaw ai. Dai majaw Yesu Hkristu n lawm ai sha Christmas poi galaw taw nga ni grai law ai. Dai majaw dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a dai daw nhtoi re majaw, birthday shin rai nga Yesu Hkristu shi nan lawm ra ai. Shi anhte a myit masin kraw lawang kaw shanu ra ai. Dai majaw gaw, myit masin kraw lawang kaw empty wa mat ai rai yang, Christmas poi sa gaw lachyum n pru sai. Dai majaw, dai ni anhte nang kaw sa ni gaw, lai wa sai ten ladaw hta Mari a hkritung kaw, Karai Kasang a kasha shingtai, Yesu, Chyoi pra Wenyi shang nna, Karai Kasang a kasha hpe shangai shangun na ahkang hpyi ai hte maren, dai ni anhte marai langai hpra myit masin kraw lawang chyinghka hpe Karai Kasang gaw akawk taw nga ai. Ra ku da aw, akawk taw nga ai. Ngai hpe shang shangun i, ngai nang hte rau lu rau sha na re, nga i. Shaloi e, nang ngai gaw chyinghka hpaw ya jang, myit masin chyinghka hpaw ya jang she, dai shara kaw Chyoi pra Wenyi shanu na, shaloi dai Chyoi pra Wenyi ngu ai, anhte a myit masin kraw lawang kaw shangai sai nga jang, Yesu Hkristu anhte a kata kaw shangai rai sai. Dai Yesu Hkristu anhte kata kaw shanu taw nga jang, sumsing kawa Karai Kasang hte anhte rau i rai taw rai, rai sai. Hpa majaw rai ta? Sumsing kawa Karai Kasang hte Yesu Hkristu gaw langai sha ring nga na shi nan i tsun, tsun taw. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha jingman yawng hte, mungga madat taw nga ai nu wa hpung masha jingman yawng hte, Yesu Hkristu a Wenyi ngu ai, anhte Chyoi pra Wenyi, anhte a myit masin kraw lawang kaw ndai Christmas ten hta shanu shangun nna, shi hpe up hkang shangun ga, shi gaw ngwipyaw madu re, shi gaw htani htana asak jaw ya wa re. Dai majaw, shi nan htani htana asak re, Karai Kasang a Wenyi rai nga ai. Dai majaw, anhte a myit masin kraw lawang kaw shi hpe up shangun ga, shi up hkang ai shaloi, anhte a asak hkrung lam gaw ngwipyaw lam lu la na re, jahkring jahkra ngwipyaw n re, gade ram da hkra ngwipyaw na, htani htana ngwipyaw na re. Anhte Myen mung buga kaw e, htani htana ngwipyaw lam ra nga ma da, masu hkrai masu hkalem hkat rai na mung up du ni i, ya hku taw nga ma ai. Myen ni jaw ai ngwipyaw lam, htani htana n nga ai. Mungkan shinggyim masha kadai mung htani htana ngwipyaw lam n du jaw ai. Yesu Hkristu chyu sha htani htana ngwipyaw lam re, dai majaw gaw, Prince of Peace ngu gaw Yesu Hkristu re, dai majaw shi hpe anhte myit masin kraw lang kaw, up shangun ga, shanu shangun ga, up hkang shangun ga, ngai ngu ai, ngai chye ai, ngai dang di ai ngu hku n re sha, Madu e, nang ra ai hku rai u ga, nang ra ai hku ngai hpe shabyin ya mi, ngu nna Mari a hkritung kaw shang shanu nna, Chyoi pra Wenyi e shang shanu nna, Karai Kasang a kasha Yesu Hkristu hpe shangai na shaloi ahkang hpyi ai hte maren, dai ni anhte kaw mung, anhte myit masin kraw lang kaw mung, Karai Kasang gaw a Chyoi pra Wenyi shanu na matu, Yesu Hkristu a Wenyi shanu na matu ahkang hpyi taw ai. Dai hpe anhte ahkang jaw na i, n jaw na i? Anhte i jaw na rai? Jaw na. Anhte Mari lama ahkang n jaw yang, Yesu Hkristu nga gara hku mai shangai na, n rai i? Dai majaw gaw, Mari ahkang jaw ai hte maren, dai ni anhte mung ahkang jaw ga, anhte ahkang jaw lu ai ni, anhte rau sha Mari tsun ai zawn, anhte jawm yin la ga, masum lang jawm yin la ga, rau sha, hkan tsun ai yaw, na a ga hte maren, ngai hta rai wa u ga, rau sha tsun ga. Na a ga hte maren, ngai hta rai wa u ga. Na a ga hte maren, ngai hta rai wa u ga. Na a ga hte maren, ngai hta rai wa u ga. Chyoi pra Wenyi shanu nna, ngai hpe e up hkang ya rit, nang ra hku ngai hpe jai lang rit, na a hpung shingkang dan hpung u ga, ngu ai ga re, dai majaw gaw, ndai mungga, dai ni na la lu ai mungga hte maren, anhte matut nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte up shangun nna, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu ai na, shani shagu na asak hkrung lam hta, Yesu Hkristu a Chyoi pra Wenyi hpe ahkang jaw na up hkang shangun ga, shaloi chyeju de hpring tsup ai, awng padang ai, ngwipyaw ai, asak hkrung lam rai na re. 2014 ning shi ning htung wa maga rai sai. Lai wa sai, 2014 ning ten hta e, anhte matu mashami Karai Kasang hpe, Karai Kasang a Chyoi pra Wenyi hpe, Yesu Hkristu a Wenyi hpe, up shangun ai sha rai na, tinang chye hku i, asak hkrung hkawm ai rai timung, dai ni mungga lu la kaw na kalang ta, 2015 ning kaw na sa mat wa asak hkrung lam mahkra hta, chyeju ningnan, asak ningnan, ngwipyaw kabu gara ai lam ningnan, hkam la lu ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Hpe sak hkrung ai mungga shalai ya ai, sara hpe chyeju dum sai, sara ntsa mung na na ni yawng a ntsa hpe sa shangai ya u ga.